Mai, ni mai salavata kei au, vakasasaraki keda mada vei na loma ni vanua oqo o Pinolin. Tiko sara tu ga i cake, na vualiku ra ni vanua kei Myanmar. Me na vakasasarataki kemuni. Noqu taubale lesu tale tiko ena vanua au vakaicili tiko kina. Alright. Lima toka na. Robo toka na loma ni vanua oqo. Sega soti ni dau levu na saravanua era gole mai ena loma ni vanua oqo. E tu tani sara tu ga i loma ni vanua. Na gauna oqo, na vuku ni veika e yaco toka. Vuku ni veika e yaco toka e neitou matanitu oqo. E vakavuna toka kina na ra sega ni ra gole tiko mai vakayauyau, vakailiu, era na dau saravanua. Nikua au sa nanuma meu na vakasarasaravanuataki kemuni ena noqu taubale tiko ena tolo ni gaunisala oqo. Duidui vakalailai na vanua oqo. Kena draki, ka da sa levu na tikitiki vaka China, e. Baleta ni rau veiyala toka ga kei na matanitu levu oqo China. Ka ra tiko i ke, e vuqa tale na veiyavusa tamata. Vaka na Palau, Lisu, Lahu, na tribal group, e. Vanua tale ga oqo. E vaka niu a vakaraitaka tiko na nodra vanua ni vakavakacegu na kai valagi na gauna vakoloni. Ra dau gole mai ke baleta na draki ni vanua. E duidui sara vakalevu mai na vanua o yaqu na vanua keitou tiko kina. Na draki ke e daumaka sara. Vaka meda tiko e Lautoka, katakata ni siga. Oti ya da qai tovolea meda gole cake Nadarivatu. E, mai kina, tekivu meda vakamuria cake na tolo ni gaunisala meda sa gole cake Nadarivatu, sa veisau na rairai ni vanua. Tuvaki ni vanua. Na draki mada ga kina cagi. Cagi batabata. E vaka sara tu ga i ke. Ke e tiko na veiuluvuna na koro oqo. Na vanua oqo Lau. Pinorui. Levu na veivakatorocaketaki loma ni vanua oqo. Iyaya eda caka, na isulu, na iyaya ni bula ena veisiga. E vakau mai China. Ra mai volitaki tu na nomu. Vakarima tu ga bakery, au sa cicila sara au. Bere toka malolo. Veicuruvaki tu na veimatawa tamata era tiko i ke. Tiko ga i ke era na kava Punjabi, Gujarati. Era sa mai bula ka ra lewe ni vanua tu i ke. Ke o na raica na mosque, na monastery, na valenilotu vaKarisito. O na raica toka vakalailai vanua qo. Ni lai sa tagataga vaku. O, dua na sitoa ni kofi qo. Avu. I ke na vanua qo, vanua e bula ka tubu kina na strawberry. Loma ni vanua qo. Kilai na loma ni vanua qo na strawberry. Era teivaka na dauteitei. Supply kece na veiyasana kece i Myanmar. Strawberry, na grapes, cava tale. Na veivuata ni vanua, e? Ke. Ko. Levu tu qo na mataqali taxi ni vanua qo. Ko sa ikarua ni gauna niu gole mai kina, me butuka tale mai kina na loma ni vanua qo. Matai ni gauna na 2015. 2015, gole mai ke mai macawa dua tu. A sivi e dua na gauna balavu. Dau basika tale mai. Thai coffee tiko qo. Vanua ni motopai qo. Kevaka o ni sa lesu mai Bangkok, ni rawa ni kila vinaka na ka au vakaraitaka tiko. Na motopai, vakadomobula, taqera na loma ni vanua qo. Dua na gaunisala vinaka ni veitosoyaki, na cakacaka, kei na itavi.